Данилович, ити Виталий Гаврильевич кинигэлэригэр, айымньыларыгар киһи тохтоон, чуумпуран олорон аахтаҕына, саха сахалыы толкуйун наһаа үчүгэйдик ити айымньыларыгар тириэрдэрин холобургун ааҕан көрдөхпүнэ, филолог быһыытынан, онтон философ быһыытынан кини айымньыларын холобурун хайдах ылыныгын? Ити ылбычча уонна кылгас кэмҥэ киһи биир тылынан кыайан эппэт. Ол курдук дириҥ ис хоһоонноох, дириҥ өйдөбүллэрдээх айымньылардаах суруйааччы, бэйиэт, ырыаһыт буолар дии саныыбын. Ол курдук кини бэйэтин ити айар үлэтин түһүмэхтэриттэн да көрдөххө ураты уһуоллааҕын-иистээҕин ыйа сылдьар курдук. Ол курдук 1995 сыллаахха таһааттарбыт атын ырыаһыппын диэн кинигэтэ буоллун, 1999 сыллаахха таһааттарбыт киһибин ээ сахабын диэн мин сахабын диэн кинигэтин да ылыахха, онтон 2000 сыллаахха таһааттарбыт кинигэтэ буоллаҕына киһибин диэн. Ол аата ырыаһыт, саха, киһи диэн өйдөбүллэри тула кини бэйэтин санаатын үллэстэр. Ол курдук ити 2008 сыллаахха тахсыбыт кинигэтэ ааттаан-суоллаан бэлэх уунан турар. Ол ону ааҕарбар буоллаҕына кини киирии тыла сүрдээх мин кинини өйдүүрбэр урут үчүгэйдик билбэт киһим буоллаҕа. Кини эйгэтэ, үлэлиир эйгэтэ тус-туһунан буолан суолбут-ииспит быһа охсуһан ааспатаҕа. Кини студеннуур сылларыгар ити айымньыларга буоллаҕына кыайан суолбут-ииспит быһа охсуспатаҕа. Үөрэппэтэҕим даҕаны кини кэтэхтэн үөрэнэ сылдьыбыта университекка. Ити кэмҥэ буолла мин атын факультеттарга үлэлиир буоламмын буолбут алтыспатаҕа. Ол гынан баран ырыатын-тойугун сурах хоту да буоллар син сэҥээрэн истэр, биирдэ эмэтэ радионан биэрэллэригэр уонна ыччаттар записьтарыгар, диискэлэригэр киһи болҕомтотун тардар айымньылара баар этэ. Дьиҥинэн былыр-былыргаттан эн киһини билиэххин-көрүөххүн баҕарар буоллаххына, кими кытта доҕордоһоруй, кими, кими хайгыырый, кимтэн үөрэнэрий диэн ыйытыктары биэриэхтээххин диэн. Кини буоллаҕына хара маҥнайгыттан этэр, мин сэргиир айар үлэһиттэрим үстэр диир. Вильям Шекспир, Осип Мандельштам уонна үһүс киһитэ буоллаҕына Алампа. Алампа. Дьэ бу бу манан ити мин истэн үчүгэйдик дириҥник да буолбатар син билэттиир дьоннорум. Оттон Шекспири билбэт киһи диэн киһи суох. Англия улуу поэта, улуу драматура, улуу өйдөөҕө. Онтон Осип Эмильевич Мандельштам диэн Мандельштам диэн нууччалыы сэбиэскэй кэмҥэ суруйар поэттартан биир саамай дьиктилэрэ, саамай таайтарыылаах айымньылаахтара, эмиэ эрэйгэ-муҥҥа түбэһэ сылдьыбыт, өссө репрессиялэнэн тыына быстыбыт киһи буолар. Алампаны билбэт саха киһитэ суох. Ону ылан көрдөхпүнэ буоллаҕына, бу кини айымньыларыгар ити үс киһи улахан сыананы биэрэр эбит дии санаатым ааҕан бараммын. Аны туран бөлүһүөктээһин диэн. Бөлүһүөктээһин туохтан саҕаланарый диэҥҥэ буоллаҕына Виталий Гаврильевич бэйэтэ эмиэ туһунан өйүн-санаатын суолун-ииһин көрдөрөр. Ол гынан баран бөлүһүөктээһин киһи аймах өйүн-санаатын үлэтин быһыытынан өйдөбүлүгэр уопсай оҥкултан туораабат дии саныыбын. Ол курдук бөлүһүөктээһин диэн баары барытын төрдүн, төбөтүн түөһэн билии буолар диэн Авсентий Егорович Мординов быһаарыыта баар, этэн кэбиспитэ баар, суруйан хаалларбыта баар. Ол онтон кини туораабат. Аны буоллаҕына мифологияттан, итэҕэлтэн философия уратыта диэн бу манна аан дойду хайдах айыллыбытай, оҥоһуута-тутуута хайдаҕый диэн ыйытыыга хоруйдааһынтан саҕаланар бөлүһүөктээһин диэн төлкөлүүллэр. Кырдьык даҕаны Виталий Гаврильевич эмиэ оннук суолунан барар. Аан дойду арыллыыта диэҥҥэ бэйэтин туһунан тутула хайдаҕый диэн, туохтан тутуллан турарый диэн, аан дойду анааран диэн, анааран билии диэн, онтон ырытан ырыҥалаан билии диэн, киһи диэн кимий диэн, айар үлэ диэн тугуй диэн, итэҕэл диэн тугуй диэн, муусука диэн тугуй диэн, рок диэн тугуй диэн ыйытыыларга быһаччы хоруйдары биэрэн, ону дириҥэтэн, төрдүгэр, төбөтүгэр дылы түөһэн иһитиннэрэрэ, биллэрэрэ бэйэтин ис санаатыттан бэйэтин толкуйун манна этэрэ наһаа хомоҕой уонна наһаа тиийимтиэ уонна дириҥ дии саныыбын. Эти холобура урок диэн, быһаччы тылбааһа буола дьылга диэн. Ол гынан баран кини музыканы кытта сибээстээтэҕинэ буоллаҕына туох диэн. Эмиэ били үстүү түһүмэхтээх буолар эбит дииллэр бу бөлүһүктүү өй-санаа. Ону кини эмиэ үчүгэй баҕайытык баар. Утарыта өйдөбүллэри ситимниир эбэтэр онтон таһаарар өрүттээх буолуохтаах диир. Ол аата ону нууччалыыта триада диэн ааттыыллар. Дьэ ону эргиччи баһылаабыт немец улуу бөлүһүөгэ бөлүһүөгэ Гегель буолар. Ону кини эмиэ инньэ диир. Ити холобура рок диэн, дьылга диэн. Ол дьылга эрэ буолбатах. Дьылга, кыһалҕа, эрэй диэнтэн рок үөскээн тахсар диир. Ол аата бу кыһалҕата дьылҕатыттан үөскээн тахсар, кыһалҕа эрэйгэ-муҥҥа тэбэр, эрэйгэ-муҥҥа барбыт киһи айар дьоҕурданар диэн, айар суолга турунар диэн. Мин итин бэйэм өйдөөбүппүн итинник. Ону эмиэ кини бигэргэтэр. Урок роковая диэн холобура быһаарыы оҥорор буоллаххына роковая диэн, роковая ситуация, роковые годы, роковая женщина эҥин диэн өйдөбүлгэ туттуллар. Ол аата буоллаҕына дьылҕаҕа киирбит дьылҕаны быһаарбыт диэн. Онтон хоһооннорун тылын-өһүн өттүнэн ылар буоллахха, кини ити мин Таллан Бүрэни аахпытым баар, Таллан Бүрэҕэ баар, кини туттар тыллара уонна аныгы тыллары кыбытыыта Арбыытаҕа баар, эмиэ аныгы ити космическай диэн нууччаттан киирбит тыллары бэйэтинэн быһаарыыта уонна Таллан Бүрэ уонна Арбита бу кэпсэтэн эрэр тылга өссө хоһоон улаханнык уобарастаан сиэдэрэйдээн этии буолбакка ол урок музыка урок ырыа жанрыгар сөп түбэһэр быһыылаах ону сорохтор буоллаҕына бу ырыаһыт бэйиэт диэн ааттыыр дьонноро биир курдук ырыа буолбут хоһоонноох, ырыаҕа аналлаах айымньылардаах диэн өйдүөххэ сөп. Онтон иккис курдук буоллаҕына, омуктан киирбит тылы туһаннахха бард диэн. Эбэтэр бэйэтин ырыатын, бэйэтин хоһоонун бэйэтэ муусукалаан, бэйэтэ толорон, бэйэтэ доҕуһуоллаан ыллыыр туойар буоллаҕына, оннук киһини ырыаһыт диэн. Ол өйдөбүлгэ арааһа мин ырыаһып, атын ырыаһыппын диэн онно эппит быһыылаах диэн, ол гынан ырыаһыт диэн биһиэхэ хоһоонньута ааттыыллар. Ким Былатыан Ойуунускай ырыаһыт Бүөтүр Черныхха диэн хоһоонноох. Бүөтүр Черных буоллаҕына саха тиэмэтигэр нууччалыы суруйар бу саха үөскээбит төрөөбүт саха литературатыгар саҕаласпыт дьоннортон биирдэстэрэ. Ол онно анаан суруйбута баар Былатыан Ойуунускай. Онон ырыаһыт диэн, ырыаһыт диэн, онтон тойук диэн, тойуксут диэн, ырыаһыт тойуксуттан туох уратылааҕый диэҥҥэ эмиэ дириҥ өйдөбүлү биэрэр. Ити уопсайынан мин саха төрүт культуратын, саха культуратын сүрүн өйдөбүллэрин быһаара сатаабыт дьоҥҥо-сэргэҕэ ис хоһоонун тиэрдэ сатаабыт дьоннортон биирдэстэрэ дии саныыбын бүтээри былаабын. Аны буоллаҕына бу манна аныгы ыччакка туһаайан төрүт эйгэттэн туораабыт төрүт культураҕа ырааҕынан сылдьар курдук дьоннорго, били маргинал буолан эрэр дьоннорго туһаайыллыбыт айымньылардаах. Ону аныгы киһи буолан туран кини ону быһааран биэрэр. Тааттаттан төрүттээх Таатта улууһун биир улуу дьоннор төрөөбүт чөркөөхтөрүттэн силис мутук тардар киһи, ону кини улаханнык сыаналыыр, аҕатын, ийэтин үрдүктүк тутар. Аҕата учуутал, спортсмен, бэйэтэ төрүт культунчайдыы билэр киһи. Ийэтэ буоллаҕына бэйэтэ хоһоонньут, ырыаһыт, төрүт үгэстэри наһаа билэр киһи. Онон Онно иитиллэн, онно уһаарыллан бу өйө-санаата ытыламмыт эбит диибин. Аны буоллаҕына, билиҥҥи эдэр дьоннорго сэдэх көстүүтэ кини аныгы көлүөнэ киһитэ буоллаҕа дии. Холобура, тус бэйэбиттэн төһө эмэ балыс киһи, атын көлүөнэ киһитэ да диэххэ сөп. Холобура, ол биһи саҕана гитаранан ыллыырга дьэ баҕар Высоцкайы, Окуджаваны, Галиһы үтүктэр курдук онно сөп түбэһэр намыын соҕус, камернай соҕус, бытаан соҕус ырыалары ыллыыр эбит буоллахпытына, кини буоллаҕына урок таһымыгар ол кэмэ кэрдиитэ даҕаны оннук быһыылаах, дьалхааннаах, уларыйыылаах, сүөм түһүүлээх буолар быһыылаах. Били эрэйдээх-муҥнаах диэбит курдук кыһалҕаҕа киирбит кыһалҕа нетто проблема диэн буоллаҕа дии. Ол үйэ уларыйыыта даҕаны, тутул уларыйыыта даҕаны, дьон өйүн-санаатын уларыйыыта даҕаны мин кимминий, туохпунуй диэн ыйытыкка эппиэти көрдүүр, хоруйу көрдүүр кэм даҕаны бүтүннүүтэ улахан кыһалҕалары үөскэтэр. Дьэ ол онно тэптэрэн уруок баһаамай киһи өйүн-санаатын, иэйиитин-куойуутун, муҥун-сорун этинэр биир дьулурҕа көрүҥүн быһыытынан дьэ сайдан барбыт. Ити кэмҥэ биир кэмҥэ наһаа талааннаах, дьоҕурдаах айар кэлэктииптэр үөскээн төрөөн барбыттара. Холобурун ыллахха, чолбоннору ылыахха, ол кэнниттэн буоллаҕына сэргэлэри ылыахха, чорооннору ылыахха, маҥнай вокальнай-инструментальнай ансамбль быһыытынан сайдан бараннар бэйэлэрэ уруок истиилин баһылааннар бу туох тяжелый рок, heavy metal диэн ааттыыр ньымаларыгар киирэн, онтон чолбоннор туһунан суоллаах-иистээх бэйэлэрэ музыкалаах, ырыалаах, тойуктаах группа буолан, олорго эмиэ алтыспыт. Ити кэмҥэ бэйэ-бэйэлэрин кытта бодоруспут дьоннор ону бэйэтэ сүрдээх махталлаахтык ахтар. Билиҥҥи чолбон састаабын састаабыгар баар дьоннору кытта бииргэ үлэлээбит, кинилэртэн ол Виталий Гаврильевичтан балыс буоланнар ол онно уһуйуллубут, үөрэммит, хаҕалаабыт, хаҕалаан эрэр кэмнэригэр сылдьыбыт эбиттэр ити бэйэтэ аактарын ылар буоллахха. Онтон дьэ бөлүһүөктээһиҥҥэ төндөр буоллахпытына саха өйө-санаата итэҕэлиттэн тутулуктаах, ону кини олох чуоккай этэр. Итэҕэл көрүҥнэрэ холобура итэҕэлиҥ диэн оттон аан дойдуну анааран көрүү биир сүҥкэн көрүҥэ буоллаҕа дии. Ол иһин культура биир саамай дириҥ көрүҥнэриттэн биирдэстэрэ диибит. Онон итэҕэлтэн үөскээн, төрөөн тахсыбыта баа буолбат, ол сокуон. Ол кэнниттэн буоллаҕына үөһээ тахсан айылҕаны анаарыы, айылҕаны кэтээн көрүү, айылҕа поэзиятын, айылҕа музыкатын, айылҕа иэйиитин киллэрии инники күөҥҥэ киирэр. Онтон культура диэн тугуй, культура үлэһитэ диэн кимий диэн ыйытыктарга бэйэтэ бэйэтигэр өссө бэйэтэ көрдөөн булбутун үллэстэр дии санаатым мин холобура бу бэйэтин санаатын бэйэтэ өй-санаата хайдах хайдан барбытын атыттарга холобур буолаарай диэн этэр быһыылаах диибин. Аны туран биир үчүгэй өттө диэн холобура киһибин диэн айымньытыгар буоллаҕына ырыаларын хахалыы ааттаан баран нууччалыы тылбаастаабыт. Ол өйдүүргэ олус табыгастаах дии санаатым. Тоҕо диэтэххэ, билигин ити мин устудьуоннарым этэллэр ээ, хахалыы этэбин. Ону нууччалыыта туох диэний ээ диэн ыйыталлар. Ону нууччалыытын эттэхпинэ ээ ол эбит дуу диэн өйдөбүл киирэр. Онон ити билигин итинник тылбаастаан биэрбитэ хайысхатын өйдүүллэригэр далаһа ууран биэрэр дии саныыбын. Ол былыргыны уонна аныгыны ситимниир далаһа быһыытынан нуучча тыла, нуучча культурата даҕаны көмөлөөх курдук буолан таҕыста. Онон биһи ол нууччалыы тылынан, нууччалыы өйдөбүллэринэн бэйэбит төрүт культурабытын дириҥник өйдүүргэ биир олук быһыытынан сыаналыыбын ити ыччаты үөрэтэ сылдьар киһи быһыытынан. Аны буоллаҕына манна Боотур Ууспун диэн кинигэтин ылыахха биир бүтэһик айымньыта. Ол онно буоллаҕына үс тылынан тылбаастаабыт ырыаларын, хоһооннорун. Онно Тамара Ивановна Петрова Наһаа үчүгэйдик нууччалыы тылбаастаталаабыт. Нууччалыттан омуктуу, французтуу, английскайдыы тылбаастаммыттара бааллар. Ити киэҥ эйгэҕэ тахсарга наһаа үчүгэй тоҕоостоох айымньы быһыытынан мин көрдүм ити үлэни. Манна буоллаҕына кини уопсайынан туох даҕаны күдээринэ ис хоһооно биллибэт, тыла өйдөммөт музыка. Ити холобура омук рок музыканнарыттан саха уруогун, урок музыкатын уратыта диэн тыл, тыла иһиллэр, тыла өйдөнөр, тыла тиийимтиэ, тылынан күүстээх диэн. Ити мээнэҕэ буолбатах, тоҕо диэтэххэ саха өйдөбүлэ, саха үөрэҕэ тыл куттаах, тылга олоҕурар, тыл күүһүгэр итэҕэйии. Онон дьэ кэлин кэлин буоллаҕына кини культура, төрүт культура биһиги ньээкэ уйабыт, көмүс ньээкэ уйабыт буолла диир. Ол аата урут айылҕаҕа биһиктэнэн, айылҕаны уйа оҥостон, олохпутун оҥостубут буоллахпытына, билигин иккис культураҕа, иккис айылҕаҕа, культураҕа бигэнэммит культура саха-саха буоларын мэктиэтэ буолуоҕа диир кини төрүт культура. Ол аата били киһи айылҕа оҕото диэн өйдөбүлү билигин этиэхтээхпит. Аныгы киһи иккис айылҕа, культура оҕото буолла диэн. Онон төһөннөн культурабытын өрө тутабыт, культурабытын сөргүтэбит, культурабытын саҕатытабыт даҕаны, оччоннон саха өлбөт үөстэниэ. Тоҕо диэтэххэ, билигин аныгы киһи аныгы олох сиэринэн, цивилизация тэринэн төрүт айылҕаттан тэйии барда. Онон билигин ону төттөрү айылҕаҕа үтэйэр, айылҕаҕа сыдьыҥ диэн этии олох дорҕооно бүтэ илигинэ химэлиэн аалар курдук буолла. Ону улаханнык ылымматтар. Оннооҕор билигин барыта толору хааччыллыылаах, дьиэлээх-уоттаах, уораҕайдаах, даачалаах дьоннорго билиҥҥи ыччаттар кыайан тахсыбат, кыайан олорбот, онно сылдьыбат, бултан-астан да тэйэн бардылар. Ордук ити куорат, куорат сирэ элбээн истэҕин аайы. Билигин саха куоракка күргүөмүнэн көһөн кэлиитэ бэлиэтэнэр. Внутренняя миграция диэн ааттыыллар. Ону, ону хайдах даҕаны эн бобор-хаайар кыаҕыҥ суох. Бу Дьокуускай куоракка дьиэ туттарга сир ылыытын боппуруоһа сытыытык турар. Ол быһыытынан ыллахпытына үгүс саха куорат сахата буолан эрэр. Куорат сахата буоллуҥ даҕаны, айылҕаттан тэйдиҥ даҕаны, төрүт өйгүттэн, санааҕыттан эмиэ тэйэн хаалар турукка киирэҕин. Ол ону Виталий Гаврильевич хайдах гынан сөргүтүөххэ, хайдах гынан маны уһун үйэлиэххэ диэҥҥэ үрдээх чопчу эппиэти билэр. Төрүт культураны тутуһуохха диир, төрүт культураны илдьэ сылдьыахха диир, төрүт культура бу биһиги иккис айылҕабыт буолар диэн билигин өссө бастатан туран айылҕабыт буолла быһыылаах. Ол онон манна ол айылҕабытыгар төннүү, айылгыбытыгар төннүү айылҕаҕа олоҕурар буоллаҕына культураҕа бигэнэр, сигэнэр буолла билигин диэн. Онон дети аныгы олоҥхо туһунан туох да наһаа дириҥ этиилэрдээх. Уонна олоҥхо театрын, олоҥхо диэн олоҥхо лен диэн английскайды таттаран олоҥхо куората диэн ааттыыр тэрилбитин тэрийиигэ олук уурбут дьоннортон биирдэстэрэ. Ону сөһүөҕэр туруоран эрэр киһиннэн Андрей Савич Борисов буолар. Андрей Савич Борисов министрдээн олорон Виталий Гаврильевиһы Тааттаттан ыҥыран ылан манна Олоҥхо театрын дириэктэринэн анаабыта. Олоҥхо театра билигин үлэлии сылдьар, бу соторутааҕыта Дьоппуонньаҕа баран кэлбиттэрин аан дойду бүтүннүүтэ сэргээтэ. Пекиҥҥэ дии. Пекиҥҥэ. Ханна диэтим мин? Кытай, Япония диэтим. Дьоппуон, Кытайга Пекиҥҥэ баран Пекин театрыгар ол онно эмиэ дьэ элбэх ити арааһ ырытыллара буолуо. Тоҕо диэтэххэ, ол Кунсю диэн театрдара буоллаҕына эмиэ бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх буолан саха олоҥхотун бэйэлэригэр сыһыаран дьоҥҥо тиийимтиэ гынаары буолуо бэйэлэрин культура сыһыаран туруорбуттара бэрт сонуннук көһүннэ дии саныыбын биир бэйэм ити хаартыскалартан уонна телевизортан быһа тардыылартан көрдөхпүнэ. Онтон манна көрдөтөхтөрүнэ оттон ону билиэхпит истиэхпит буоллаҕа дии. Онтон ити олоҥхону баран туруорбуттара эмиэ онон саха кылыһаҕын сүрдээҕин сэргээтилэр, уруулуу иһиттилэр. диэн этиилэрэ мээнэҕэ буолбатах. Онон Виталий Гаврильевич бу өттүгэр билиҥҥи саха культуратыгар, саха философиятыгар саамай бастакы эрээккэ турар тумус туттар дьоннорбутуттан биирдэстэрэ буолла. Кини сэмэйдик үлэлиир диэххэ наада. Улахан тыаһа-ууһа суох аарыма улахан кинигэлэри бэчээттэтэн таһаарбытын мин сөҕөбүн эрэ. Ол иннигэр ханна даҕаны дьэбэлэйдээбэккэ, хантан даҕаны үп-харчы көрдүүр да сураҕа иһиллибэт курдук буолан баран, түмүктээхтик, хорутуулаахтык үлэлиир киһи дии диэн да сыаналыыбын. Бэйэтин кытта көннөрү эйэҕэстик эҕэрдэлэһэн ааһабыт көрүстэхпитинэ мичээрдэһэн, истиҥник мичээрдэһэн арахсабыт, атах тэпсэн олорбуппут букатын суох. Онон дьиҥинэн кини кинигэтин бэлэхтииригэр бэлиэ тылынан суруйбут этэ. Билсиини, билсиһиини билгэлээн диэн. Ол бокуой тэкэй буолан, хайда эрэ быыс булан, үчүгэйдик олорон кэпсэппит киһи диэн биир бэйэм иитиэхтээх сылдьар санаам буолар. Кини бу мелодияларынан, толорбут ырыаларынан хит буолбут, өрдөөҕүтэ суруллубут ырыалары билигин дьэ хаҥа таһымҥа тахсан, саҥа истээччилэринэн санаабын өйдөөрүй диэн ырыата Таатталар олох тумус туттар ырыалара буолла, гимнэрин курдук буолла. Таатта дьоно бары ити ырыаны наһаа ис хоһооно даҕаны үчүгэй эбит, мелодията да үчүгэй эбит, табыллыбыт ырыа. Ырыа суруллара диэн ырыа кынаттанара диэн ырыа уостан уоска бэриллэн үйэтийэрэ диэн бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх сокуоннардаах. Онтон бу Виталий Гаврильевич ол туһунан эмиэ үчүгэй баҕайытык эппиттээх. Аны киһибин диэн кинигэтигэр араас кэмҥэ кини айар үлэтин туһунан телевизорга уһуллуулар стенографиянан бэриллибиттэр хонун баҕайы, туох да редакцията суох, хайдах сыыс тылы туттубуттарыгар тиийэ бэриллибит. Мин ити ааптардар олох саҥаларын истэн олорор курдук суруллубут. Бу кырдьык даҕаны итинник саҥалаа эҥэлээх дьоннор эбит. Үгүстэрин билэттиибин, ол иһин наһаа таттаран олорон аахпыппын өйдүүбүн. Онон кини айымньыларын бэйэтэ наардыыр. Аны буолан наардааһына буоллаҕына ис тутуллаах, ол бэйэтэ бөлүһүөпүйэлээх, барыта түһүмэхтэринэн, барыта орун-оннугар дьып-дьап курдук тутуллан бэйэтэ ким да ону оҥорорго көмөлөспөтөх, бэйэтэ айан-тутан оҥорбут. Онон айымньылара бүтүннүүтэ туох диэххиний, бэйэтэ түмүктээх уонна тиһиктээх, ситимнээх, бэйэтэ туһунан өйдөбүллээх, хайдах даҕаны били үчүгэй иистэнньэҥ, үчүгэй уус оҥорбут айымньытын курдук тугун да биирин ылан бырахтаххына адьана аҥаалар курдук таҥыллан оҥоһуллубут айымньылары мин көрдүм. Холобура, атын ырыаһыппын диэнтэн саҕалыыр. Ону ити Те били заявка диэн нууччалыыта заявка, он заявил о себе диэн. Онтугатыгар буоллаҕына бу бэйэтин кэмигэр олус өйдөммөтөх поэт Осип Евгеньевич Мандельштам диэн образтаан этиитэ уонна үөһэ куйаары хоһуйуута арбыытаны ылан көр, алампаны ылан көр, алампа хоһоонугар буоллаҕына этэр ээ билиҥҥи кэмҥэ хайда эрэ өйдөммөт курдукпун, туһунан тойуктаахпын, туһунан ырыалаахпын, билиҥҥи күүрээннээх кэмҥэ сөп түбэспэт, хайда эрэ санаа түһүүлээх курдук, эбэтэр туохтан эрэ мунчаарыылаах курдук, ону ити күүрээннээх кэмҥэ өйдөөбөтөхтөр, ону кэлин өйдүөхтэрэ диэн этэр, эбэтэр кэмин кэрдиитин өйдөөн-дьүүллээн баран сыана быһаарыҥ диэн эппитэ баар. Ол курдук ол Виталий Власов дьоллоох киһи диэххэ наада. Кини айымньылара тута сөрөөн ыччаттарга даҕаны уонна аҕа саастаах дьоннорго даҕаны киирбитэ, өйдөммүтэ. Ону кини Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон холобурунан көрдөрөр. Мөҥүллэрим, этиллэрим элбэх этэ диир, хэмэлэлэрим да баар этэ диир. Ол гынан баран кини хайҕаабыттаах диир, биир эмэ ол иһин тылы өйдүүр эбиккин ээ, тылы билэр эбиккин ээ диэбитин олох иитиэхтээх сылдьабын диир, алгыс курдук ылыммытым диир, ол саамай сөп этии, оннук эмиэ өйөбүл тирэх буолара наада. Айар үлэһиккэ, айар үлэһит кыратык имэриллэр буоллаҕына, хайҕанар буоллаҕына, өрө тэптэн туран үлэлиир айылгылаах. Өскөтө самнара охсо сылдьар буоллахха, төттөрүтүн этэ сылдьар буоллахха, үүммэт, сайдыбат. Ону Виталий Гаврильевич бэйэтин айымньылара этэр. Ол гынан баран кини онно кыһаллыбат. Онно кыһаллыбат. Этэр кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут бу бэйэтин миэстэтин булуоҕа диир. Ити эмиэ дириҥ түгэхтээх этии буолар. Онон чэ түмүктүүр кэриэтэ эттэхпинэ, Виталий Баласов айымньылара бэйэтин миэстэлэрин, чопчу миэстэлэрин хатыламмат ураты миэстэтин булла диэн бигэтик этиэхпитин наада. Кини хомойуох иһин Суруйааччылар союзтарын чилиэнэ буола илик мин билэрбинэн. Итинник эбит буоллаҕына, ол туһунан толкуйданыан наада курдук көрөбүн мин биир бэйэм. Ол онно кини толору бырааптаах хоһоонньут, ырыаһыт, музыкант уонна өссө биир ситэ сыаналаммакка сылдьар эссеист. Эссе диэн бэйэ санаатын кылгастык чөмчөтөн биэрии ааттанар. Тус санааны, тус санааны этэр. Кини бэйэтэ тус санаалаах. Тус санаалаах буолуу диэн дьити билигин ыараан турар. Үтүктээйи буолар аҕа аҕа саастаах дьоннор, оттон эдэр дьоннор өттүлэриттэн ити мин үөрэтэ сылдьар оҕолорбун көрдөхпүнэ, оттон бэйэҥ туох дии саныыгын, тус санааҥ хайдаҕый диэҥҥэ сүрдээҕин ыарырҕаталлар. Ол ону кыайан үөрэппэппит дуу, эбэтэр хайда эрэ онно тиийэ иликтэр дуу. Ол гынан баран оттон билигин били этэргэ дылы оҕо оҕотуттан дииллэрэ. Ону мин көрдөхпүнэ буоллаҕына кэлин хайдах сайдан туруохтара эбитэ буолла, биир эмэ киһи сайдан сириэдийэн тахсыы эбитэ буолуо. Ону көрдөхпүнэ олох санаам түһэн хаалар. Тус санааҕын этии, отто бу манны, бу маны оттон тугуй, хайда бэйэҥ туох дии саныыгын иҥин диэн олуйан-моһуйан ыйытан көрдөххө сүрдээҕин ыарырҕаталлар. Ону мин кинилэри буруйдаабаппын. Тоҕо эрэ биһиги ити аҕалар, ийэлэр, төрөппүттэр, учууталлар, иитээччилэр, уһуйааччылар итиннэ болҕомтобутун угуруохпутун наада. Бу манна Виталий Гаврильевич Власов айымньылара наһаа барсаллар. Хомойуох иһин, үчүгэй дириҥ хорутуулаах ырытыылар эбэтэр бу маны хайдах туһаныахха сөбүй диэн методистар илдьиритэн биэрбиттэрин мин ханна да түбэһэн ааҕа иликпин. Ол дьэ иэстээх курдук, били учуутал буоларым быһыытынан иннэ иэстээх курдук санана сылдьабын биир бэйэм. Бу маны хайдах гынан туһаныахха сөбүй, хайдах гынан итини илдьиритэн дьэ суруйуох, бичийиэх, били методическай диэбит курдук методическай үлэ суруллуон сөп курдук дии саныыбын. Билигин төрүт культура учууталлара төһөнү-хаччаны туһана сылдьалларын мин билбэппин. Ол онно киниэхэ сигэммит суох этэ. Сигэнэллэрэ да сигэнэр дьоннор элбэх, билигин итинэн дьарыктаналлара элбэх. Ол гынан баран Виталий Гаврильевич Власов айымньылара ханнык да түгэҥҥэ, философияны да үөрэтиигэ, төрүт культураны да үөрэтиигэ, саха музыкальнай искусствотын да үөрэтиигэ, ырыатын-тойугун, үҥкүүтүн-битиитин да үөрэтиитигэр бу үлэ олох уларытыллыбакка туох даҕаны ордуга хоһуга суох киһи туһанан барар үлэлэрэ диэн саныыбын. Онон дьэ Виталий Гаврильевич юбилейынан мин истиҥник итиитик эҕэрдэлиибин. Дьэ уонна ити билсиһини билгэлээн диэбиккин өйдүү өрүү өйдүү саныы сылдьабын. Тоҕоос көһүннэҕинэ хайаан даҕаны дьэ санаа атастаһыытын этиэххэ тыыныахха диэтэххэ бэрт элбэх уонна ол курдук хайысхата да киэҥэ бэрт, хорутуута, ыйыыта-кэрдиитэ да дириҥэ бэрт, онон ити кылгас этиигэ киһи батарбат курдук айымньылары айан-тутан хаалларда Виталий Гаврильевич Булаһап.